twaza kwikaho ishomero rya Katara Primary School twashanga beji abashomesa hamwe n'abazire bari kujaguza ahabwo ubusingizo bashyireho bari kusinga ibigezo bya PLE Omuruhweju District. Ronald Arubiyehaye uri umuhezi wa mukuru w'ishomero nagira ngo bino kushemerwa habo kukisabeje bona abashitamire ibibuzo by'ecyamushanju kandi bakizira mu idara ryo kubanza. Simarahanga abo jangwa atubasise abana bitubona tusitamisa abana kinara bijo mu grade yo kubanza mwetu bino kushemerwa kuhanga umunonga nintwara umugisa kusima abeja bitubire twine abwo muhimbo gubagizero mu mwako kureba ngo ekitwabatire muto babase kutemura babase kutaho buri cyumucona batobwe bwona ebitwabwegise bato mu nkora kandi babika abeji basima bashomesa abazire na mnonga mukamaruhanga ahubwo kubahwera kandi bakahikana businguzi aggregate itano kandi nisima head teacher amwe n'abazire bona nangwa n'abacaza babembafa yo kutushomesa preps na winters kozire aggregate itano kandi kirese nakora aggregate itano kugira ngo baticha bitu embatifa bakora enough revision kirese nakora aggregate itano. Abazire bagira ngo ishomero riyo nirishitsa abana nuko kwebaza abashomesa habwo gukora umurimo gwabo kandi hona twagamba hona abashomesa bishomereri. Umwaka gwa 2022 nkakoraha konkitwe nanye ndiyo mumbana babe basingire konko kusingo kutaryo akwa twatuye abana almost batano rero wabatsingira kai ni 16 ariyo mu second grade. Ayishomerere rya Katara twino ho buraro bw'abashomesa umushomesa natambura kilometers nyingi kuza kurugomba kayishomero ninga shukuru kayishomero kugaruka mu mwaziyo bashangana ateganisubwa mwene cyo nekizo bucangwe twina yishomerere rya Katara twine buraro bw'abashomesa nkabegesa icyo kubanza government abegesa ntushaba ngo muto muhimbo icyo kubanza abashomesa nabaherwa akasente kace akasente nkace umushomesa nayetenga kubaga yishomero buri izoba usanga akasente akakwebwa ebyitago bitari kumara. Katara Primary School n'iryo risingire district ya Buhweju kandi umwihanga ryona n'irya kabiri kandi binabeja bino bonero mwenda hamwe no bonero butano amakoraga gashakwa Juliet Charsima.